gesinn iwwer déi aner zwee. Den Joe misst normalerweis bësse méi spéit kommen. Ah, an de Mike ass lo grad online komm op Twitch, dat heescht, dee kënnt och lo. Wou A ass wéi de fënnt der Mario Kart? Huet een dat vun iech schonn? Äh Mario Golf, pardon. Den Joe ass den eenzegen vun lo deenen déi hei matspillen déi et hunn an den Joe spillt et relativ vill, dat heescht ech denken dass den Joe et gutt wäert fannen. Den Joe dee gëtt nach zu den Heilspiller do dran. Dach hien huet sech dat virgeholl. Mee Sam keefs dat elo net oder? Ma de Mëttwoch kafen ech mat. Ah ok. Saturn kriss de fir 45 Euro. Na ech ginn an den an den an den an de Reservoir. Ech hunn och den Plus nach. Reservoir. Du kriss en fir 65, mee du hues jo do e Bong bestëmmt nach. Ja ja genau, ech hunn e Bong. Hallo, gudden Owend. Salut. Och bei dir ass schonn eng Zäitchen hier, dass mer fir d'lescht mat dir geschwat hunn, Mike. Jo, dat ass wouer. Geet der gutt? Mär geet et gutt, jo. Ech hat elo emmer de Fussball gekuckt amplaz, dat heescht ech konnt jo net, respektiv ech hunn einfach ofgesot. Mee. Dat ass de Grond, gudde Grond, jo. Jo, ech mengen dem Melvy geet et ähnlech, ech weess net. Ka sinn, jo. Jo. Also soulaang d'Belsch spillt sinn ech ëmmer op, dowéinst hunn ech mech jo fir de Freiden ofgemellt. Ok. Salut Joe. Salut, salut. Chance gëschter. Foto do, dat war, ech hat en Häerzstillstand. Mee dee Goalkeeper deen d'Belsch huet, zum Gléck ass dee mega gutt. Mëttlerweil ass e rëm gutt, dee war och wéi deen op Madrid gewiesselt ass, war deen net sou de Yellow from the Egg. Well gëschter waren se allen zwee net an Topform. Jo, dann, wann dat esou ass, da muss een halt kucken, dass e dann awer trotzdem säi Match dann gewënnt, och wann s de halt net esou gutt spills. Mee dat ënnerscheet am Profisport och Déngens, wann s och wann s de do strikt Linn häls, och wann s de e schlechten Dag hues oder esou, dann gëtt awer gutt. Natierlech huet ëmmer een schlechten Dag, och net een e gudden, mee voilà, ech mengen déi si méi drop eraus do. Mee den Arbitter hat mengen ech säi schlechtsten Dag. Jo, deen huet net sou glécklech ausgesinn, dat stëmmt. Nee, ass net gutt opgestan moies, jo, ech mengen och net. Mä deen do, deen huet sou Saachen, also deen huet jo och déi Thema Pepe gehat, deen huet och de Lukaku geschloen huet. Normalerweis häss de jo dofir eng Giel krut. An da gëtt se, weess de, da gëtt hien eng Giel, well s de de Ball ewechgeschoss hues, weess de, nodeems de gehaff hues. Awer da gëtt e keng Giel wéinst der Aktioun vum Pepe, weess de, wou en den Ielebou op d'Schnëss ginn huet oder wou en de Lukaku geschloen huet. Oh, net nëmmen déi, mee da hues de fir Saachen ofgepaff, wou ech mer geduecht hu, jo, seriö elo, wierklech? Jo, Op béid Säiten, also op béid Säiten. Jo, ech fannen, dat ass ëmmer och e bëssen eng subjektiv Saach, well ech, ech war zum Beispill fir Portugal gëschter An ech hunn awer och gesinn, mir hate gekuckt um belsche Fernseh, an do ass och ganz kloer, wou s de heiansdo gesäis einfach, jo si wollten da gären eng rout Kaart ginn. An ech hu gesot, ey, Moment emol, esou schlëmm war et elo awer och erëm net. An ech fannen, et ass ëmmer eng Dénge fir subjektiv herno. Jo, et ass jo en plus sou. Ass, dass du dann esou denks. En plus jo och, dass jo och sou wa Lëtzebuerg spillt. Also du hues jo och de Luc Holtz sou, déi dann extrem extrem parteiesch sinn, wat jo och normal ass. Mee krut dee scho méi eng Kaart wéi deen deen do den De Bruyne esou vun hanne gerippt huet dass e verletzt ginn war? Ech weess dat net méi, ech weess wierklech net méi. Well dat war zwar wierklech eng mies Aktioun. Sou, de Raum ass op. Yes. Sinn am gaang joinen. Fir dech Mike an Joe, ech streamen haut mat Toun. Ok, wat wat huet dat elo fir eng Auswierkung? Ok, ok, yes. Dass de einfach keng Dommheeten ziels an iwwert kee lästers. Ah, ok, ok. Merci. Dat ass déi eenzeg Auswierkung, déi s du hues. Ah, du kanns et och maachen, ne? Jo, du kanns et maachen. Mee ech, weess de, ech hunn, also da kréie meng 750 Zuschauer, déi ech ëmmer am Duerchschnëtt hunn, dat alles mat, mee. Voilà. Gedeelt duerch 750, wann ech gleeft. An dann nach déi 1.000 Leit, wou de Replay kucken. Jo, jo, definitiv. Oh, ech hunn en Disconnect. Jo, ech sinn och bei him den eenzegen, deen dobannen ass. Schreiwen eng Kéier, ech schreiwen em eng Kéier. Probéieren eng Kéier. Si si besser wéi mär oder op méi niddreg? Boah, si sinn anscheinend Divisioun 18, mee ech hunn si awer net an der Divisioun 18 fonnt. Heescht also Divisioun 18 sinn ass awer ënnert eis, gell? Mhm. Iwwert eis. Ah, iwwert eis, wierklech? Wéi vill Divisioune ginn et? Nach ëmmer net. Also, ah nee, also nee, mat, mengs de mat ënnert eis besser wéi mir? Nee, ech krut erëm Disconnect. Nee, also ënnert eis, ah jo, Divisioun 17 ass jo besser wéi 18, Ja, ass wouer. ja, ja. Jo, Ja, ass an, méi schlecht wéi ja. mär. Nee, si si besser, si sinn um Pabeier besser wéi mir, jo. Ah, ok, ja. Ech krut erëm Disconnect, ne? Jo, kann de Lobby och net hunn. Ok, hie schreift mer If you exit your team joins, trust me. Ok, ech trusten der, Brudder, dat ass kee Problem. Huet ee vun iech hie geadd? Ech hunn just Bot, mee ech kréien keng Déngens. Also ech hunn geadd. Probéiere mer nach eng Kéier. Awer mir hunn ëmmer dass gesendet ass, mee et net ugeholl. Trust me. Trust me. Sou. Wat ass dat, spille mer Wahrheit oder Pflicht oder wéi? Wou kënns du denn eran? Nee, ech komm net ran, nee. Ah. Alles eng Fant. Ass ee vun iech dobannen? Nee. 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 Keen ass dobannen. Ah, ech mengen hien huet de Raum elo eng Kéier nei opgemat, well ech krut elo Feeler bei der Dateniwwertragung. Hie misst de Raum elo eng Kéier normal nei opgemat hunn. Bon, wann net, Joe, du kinns jo theoretesch den hoste, gell? Jo, ech kéint hosten, mee voilà, ech mengen et ass ëmmer dat, dee wou de Raum opmécht, esou soll eng Kéier nei schaffen, da misst et normalerweis goen fir jiddereen. Trust me. Dat war lo gutt. Wat huet de lo naker geschriwwen? Hien huet lo geschriwwen, Ok, I know what is happening. Ah ja, wat? Okay. Hien huet lo, hien huet lo einfach reopen. Okay. I know what is. English on point. Hien huet dat ganzt System ausgeklügelt. Ja, hie weess wat leeft. Hien huet Mario Kart matprogramméiert. Ja. Hie weess wat leeft. Wow, lo krut ech en ganzen Disconnect wéinst deem laangen Waardzeit. Ok. Also bei mir luet och nach ëmmer. Ja bei mir och. Ma ech ja, ech kommen och net ran. Ech schreiwen eng Kéier. Gouf den direkt mäin Code mat? Ah, ech froen si ob si en aneren Host hunn. Oh, okay. Krass, wierklech kee vu menge Leit hei spillt Mario Kart mat. Ah dach, heihin. Da probéiere elo nach eng Kéier. Wéi wéi heesche si? VE? VE, jo. Hei hunn ech een a menger Lëscht, dee wou grad gespillt huet, deen ass VE Raito. Dat ass deen. Ass et deen? Jo. Jo, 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 jo. Mee dann hunn ech dee schonn. Ok, bon, hie sicht elo en aneren, hie sicht elo en aneren Host. Si wëllen anscheinend onbedéngt hosten, dann loosse mer si hosten. Mee villäicht, villäicht ass et eng aner Equipe gewiescht. Waart, ech kucken eng Kéier. 7 mol gewonnen, 5 mol verluer. Oder I don't know. perfekt Statistik. Jo, am Fong, am Fong ok, mee voilà, mee jo. Ass nach ausbaufäeg. Voilà. Dat heescht, do ass awer just ee, ee Mol géint si verluer ginn. Ja, ja. Dat och gestreamt bei dir, Sam? Ja, ja, ja. Ok, si hu lo en aneren Host. Text kopieren. Bon, dir kënnt hien adden, mee ech mengen et ass am beschten wann lo einfach zwee Stéck hien adden an dann. Also ech adden hien emol. Also 4, 9, 9, 7, 6. Oh, Gulas. Dat kléngt déck beandrockend. Sou, gesendete Freundesanfragen. Oh, en huet mol ugeholl, perfekt. Ja, bei mir och. Oh, lo gëtt se scho frech hei. Hie schreift, It's your, it's your leg, net our, not our leg. Wou sinn se dann? Ech, ech hu kee Plang. Kee Plang, naja. A wa se aus Südamerika sinn, dann ass et sécher hire Problem. Also jo, net hiren dann, awer jo. Sollt et als Host net normalerweis hire Leck sinn? Nee, dat ass, it's our leg, it's our leg, trust me. Ech muss elo schreiwen, ech kommen awer net ran, trust me. Also ech kommen net ran. Huet hie schonn opgemaat? Hien hat opgemaat, huet se erëm zougemaat. Ah ok ok ok. Sinn och puer net eens. Schreif him we don't trust you. We don't know you, we don't trust you, don't trust you. Mussen einfach mussen einfach froen, where's the trust bro? Where is the trust? I don't see it. Ah, elo huet erëm opgemaach. Wou ass en dann do? De Gulas. De Gulas, de Gulagi. Ja, ech sinn dran. Uh, okay, dat ass, oh, okay, okay. Ui, ui, ah, Ech sinn och dran, ech sinn och dran. Oh, oh, oh. De Gulas. Am Summer 2 géint 4. Jo, dat ma mer dat. It's your leg trust. Mäi Gott. Dréien dat nach. Ech muss eng Kéier raus hei fléien, maan ech eng Kéier d'Spill eraus. Soll ech Bärchenbolid fueren? scho mat deem gefuer, dee war am Fong net schlecht. Jo, jo, du bass richteg gutt mat deem virukomm, das war. Ech mengen ech gi rausgeheit. Ech mengen same. Probéiert eng Kéier eng Kéier d'Spill nei unzemaachen. Yes. Wann dann net geet, dann da schreiwen ech him eisen Host. En soll lo keng Opféierung hunn. Einfach ënnerbrieche während dem Suchen nach Spiller. Ja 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 dass déi eng Kéier d'Spill nei un an Boah dat do kléngt ja wierklech sou wéi wann dat sou eng südamerikanesch Ekipp wier. Jo geil. Gëtt et keen Trust Me als Norecht? Falsche Kaart. So. Ah, hei. Yes, sinn dran. Uh, da feelt nach de Charel. Ja, si vill wat. A bei hinne feelt och nach een. Ja. Dee kënnt bestëmmt och aus Europa, dofir geet dat net. Dat ass krass wéi déi gläich, also ech hunn elo d'Tabell gekuckt virdrun vum Mario Kart 8 Deluxe vum World Cup, et ass awer krass wéi wéi d'selwecht d'Tabellen einfach sinn vun de Matcher, Ja du hues déi, ja du hues déi Ekippen déi einfach alles zerstéieren, jo jo. Dat stëmmt. Oh ok, dat ass ok, ech muss der net soen ob mer prett sinn. Ja, Sou, mir hate relativ schlecht Spots, dat heescht ech géif och net mat Königliche ufänken. Yoshital! Jo, dach, dach, komm mir probéieren eng Kéier Yoshital unzefänken. Dat ass awer déi éischt Wann, wann dat, wann dat all Ekipp mécht, da musse mir dat jo och maachen. Voilà, si mer dann och. Ausser een huet natierlech Varios Arena. Yoshital ass op. Soll ech eng kleng Wett a mengem Stream umaachen, ob et Vario Arena gëtt? Mam. Ah, et gëtt et. Sou, oh Spuenier, ok. Ok. Ah, do ass den Amerikaner, do ass de Feeler. Ja. Den Togo. Bon, good luck. Yep, yes, good luck. Let's get it. Du fiers dee, fiers du mat rouden oder mat bloe Pneuen, Lars? Mat bloen. Ok. Dee mat de roude Pneuen, dat ass net eisen. Ech gesinn, jo, deen hannert mer. Sou, dat ass, jo, pass op meng Banann op. Jo, sinn 5 ouni Item, deen op 4, jo, Branches. Ech ginn op Double. Banann oder net? Ah, ech krut se net. Den Double lénks. Banann op der Bréck. Ah, ech cutten. Ech war de Cut op 7. Ja, ech brauch de Cut op 9. Dat sinn 20 op 11 an. Ah du bass den Donkey Kong. Ech sinn den Donkey, jo jo. Ah ok. Awer Banann bei der Double. 4 ouni Item. Pass op. Ech hat dech nach komme gesinn, mee bon. Dann Dodge. An ech hat e Stär. Dann Stär, Dodge. Dann geet Gas. Ah schéin. Geklappt. Sinn eng blo geschoss. Da wäerten si eng kucken. Huele mam Stell mat. Sinn op eent. Si lescht hä? Sinn zwee. Hadi Westler, ech sinn op 3, ech sinn op 3. Hal se, hal se, backspam se net. Nee, ech halen. Ok, lo kanns du backspammen, wanns du wëlls bei den Items. Ech hu mäi Stär. Si hunn e Boo. Den Triple Banane op 6. Da ass et Ech fort. krut e geklaut. Ech setzen mäi Stären op 10. Double riets. Ah! Ech cutten op 10. Ech sinn Drëtte ginn. Ah, 6. Ah. 19. 11. Fir dass si Topspots haten, ass dat do nach am Fong eenermoossen ok. Ja, déi éischt. Ech krut nëmme Shrooms, hä? Ech krut net een aneren Item wéi Shrooms, hä? Also elo. Da, dee Schock war am Fong relativ gutt vun hinnen. Komm mir ginn op Animal Crossing. Yes. Ok, ech erënnere mech gutt nach eng Feierblutt. Awer just eng. Also si wëssen net wat se wëllen. Den Amerikaner versteet wahrscheinlech nach net sou gutt Spuenesch, dofir weess en nach net wat wëlle soll. Dee mécht dat eréischt säit engem Joer oder sou. Kann awer gutt si fir eis eventuell. Jo. Ah war e gudden Disconnect, ok. Nice. Ah de Raito, dee wou virdru wollt hosten, ne? Trust me, trust me. Trust me, trust me. It's my conne, it's yours connection. Ok, et ass een dee matbackt. De Wario deng Red. Ech mengen mir missten den eenzege Wario sinn. Triple Green. Ech hunn Triple Green op 3. Sinn op 5. 6. 3. Ech zéie laanscht mei. Jo. Eekleg Sprong. Fuer anescht, jo. Pass op. Oh, wéi kënnt déi dann? Ech hunn eng Blue Shell. Si sinn een. Jo, kanns schéissen, jo. Crazy. Si missten Top 3 hunn. Ach, en 6 Mann. Oh, ass am Fong nach ok. Ass ok. Also si hunn d'Course gewonne mat der Top 3, mee et ass awer elo net sou, jo dach, dat ass ok. Ass ok, mengen ech. Si mer op gaangen? Nee, dofir sinn d'Spots ze gutt. Mir mir bleiwe bei Animal. Mir bleiwe bei Animal. Ech haassen d'Babypark, et ass einfach gemetzelt. Jo. Oh komm si mat Joer sinn. Also du muss das Schimpanse hues. Boah. Sou ech meng d'Plaz wou ech an der also an der lescht sou Babypark also ech hunn ëmmer op der Säit baussen schäisegal wéi eng Plazéierung ech sinn an ech waarde bis ech e fucking Stär an e Goldie hunn an dann bass de bëssen méi hannen an iergendwann kriss de gutt Items an da kënns de awer op vir. Also mee Dann mat där Kombi ass et auf geht's, let's go. Jo mee meeschtens klappt et. Do sou e Green Shell hues an dann an Triple ass dat sou Selbstmord. Ja, voilà. Oh jee. Well dee hat ech der lo zweemol. Ja, dat sinn sou d'Middle Spots do, déi sinn zimlech sauer. Brennend Item ganz riets. Ganz lénks. Ech kratzen op 6. Kratzen op 11. Huelen d'Items riets. Den out. Ech mellen an net. Bleiwe riets. Ech war nach lénks. Banann um Buspanel. Ja. Katten. Katten. Si schéissen eng wat? Ech setze mäi Stären op 11. Hu mir eppes vir? Oh rip, ech sinn Top 5. Ah ok ok. Jo mir waren ze no beieneen, also déi war op mech gaang déi Wad, awer mir waren ze no beieneen, dofir goufs de matgetraff. Jo jo. Jo ech krut och nach eng mat. Komm mir ginn direkt op Keseland. Yep. Jo dat geet, dat ass méiglech. Wanns de wanns de ze no beienee bass, dann ass d'Hitbox. Zemools dann alleng, ech mengen ech hat de Morten permanent nieft mer pechen mat 3 Triple Banannen an deen ass ech mengen esou 4 mol a mech gerannt an ech sinn net eng Kéier gedrift an da kënnt ee mat enger Red Shell wou se hannen huet an dann kritt ech dovunner direkt getraff, dat ass ganz komesch. Mee gëtt et esou eng Wahrscheinlechkeet oder geschitt dat ëmmer? Keng Ahnung, ech weess net. Ech baggen, ech baggen och. Fuer déi aner, fuer déi aner normal. Cut op 6, Cut op 7. Huet mir eng Red geklaut. Cut op Stern. Ginn op Double. Sinn op 5. Eng Gruppe heescht wann lass, wann du e Blue kënnt kanns du dech schützen. Ja ech misst asetzen. Tja, du muss och bëssen elo am Bléck hunn, ob si Déngen hunn, de Schock hunn oder net. Ech maan d'Bullet Strat op 7. Okay, nice, krut hie mech domadder perfekt. Okay, setz an 3, 2, 1. Nice. Ech mengen dee war net schlecht. Hat een e Stär nieft mer, deen huet net gedodged. 4. Nice. Gutt, gudde Schock, gudde Schock, Shell. Ah, 6, 6. 7, 11. Ja, dat ass gutt. Ja, Schock war gutt, jo. hat Stär an gutt dass de Shop direkt gemaach ginn ass, soss wär deen, mir waren kuerz virun den Items. Jo heiansdo waarde mer ze laang, dofir dat do ass besser wa mer direkt man. Ok, komm mir probéieren elo Zuckersüßer ze fueren. Also bis elo hu mer awer Streckeklack, Lack. Jo, dat stëmmt. Do kënne mer eis net bekloen. Mir mussen iergendwéi kucken, dass d'Magic net eng 180 do mécht. Sinn hannert dech. Nice. Lénks Double. Ech man de Cut op eent. Eng Red op 5, ja nice. Cutten op 7. Cutten op 10. Sinn elo 4. 5. Specs bleiwen eng Red. Nee. Ech hunn eng gréng hannert mer, passt op. Ja, ech wëll raus hei. Hu mir een deen hanne mat fiert? Ja ech sinn 9 elo, ech hu hei ass nach näischt. Do kréien ech nëmme Shrooms. Sinn op 6. 5. 1. Komm mam Stär op 5. Jo. Ech op Katte. Ech huelen Stär, ech wat lo. Nee, kënns och mam Boomer. Mir hu grad 2, 3, 4. Sinn 9. Op 5. Ech hunn eng Red op 4. 11. War eng Bomm vun hinnen. Ah ok. Cut op 10. Ech cutten op 5, 4. Komm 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 komm. Oh wat déi. Do op 7. Ah ciao. Awer 2 3 mengen ech. 2 3 an. Déi Green Shells waren zimlech déidlech. Déi waren zwar hefteg. Ja, Magic ass net éischte ginn. Wooh, Zil erreecht. Let's go! An war souguer eng zimlech gutt Course nach. Jo, ech wär Zweete ginn, mee ech gouf vun de Green, mee bon, et ass egal, et war jo eng gutt Course vun dir, egal. Ok. Sou mixed Dénger ginn a komm mir probéieren eng Kéier Marios Metro ze fueren. Oh Gott, ok. Gären. Yes. Et ass geschitt, mäin zwee Liter Äistéi ass endlech eidel. Ech duecht dat giff ni geschéien. Zwee Liter fir 99 Cent kritt am Rewe. Ass dat dee Pfanne-Eistee? Oh jo, dat ass de Pfanne-Eistee. Ah jo, mee deen ass gutt. Wéi laang hues de gebraucht? 4, 5 Deeg meng ech. Charel, fuer du. Mike, gi mir zu enker baggen. Jo, ok. Ech kuck mer dat Ganzt hei un. Ech hunn 8 Leit gebackt hei vir bei den éischten Items. Wat war dat? huet Spuenie géint Chile. Och nice. Ja, ech Okay. Ja, ech krut en Dodge. Ja, mir loossen eis lo mol bëssen, also du kanns lo, ja, fuer einfach lo mol. Ja, Halt mat okay. bëssen, mat bëssen Items dann nach rein, kanns benotzen, Buch ass okay. Ah, wéi. Net schlëmm. Ech war, ech verstinn dat mol guer net. Hues du do de Schuh Ass egal, ass egal, ass egal, ass egal. Ah, ah, ech sinn am éischten. Ah, fuck, ass egal. Da looss, Da ja. war Frosty Mann. Au. Oh. Ja, alles gutt, Här Kruzos. Yes. Ja, 2, 4 si mer bis op. 3. Ja, an Frosty huet 5. Wien huet déi Banner elo geschoss? Was, wat? Bananen an der Kéier. Ja, dobäi. Ja, 10 ass 2. Ech krut Schock. Okay, okay. Ech muss als éischt mäi Kugelbild ersetzen. Ja, ja, ja. Si hunn och en Dodge also. Der Blo. Ah, Scheiss, du just erauskomm. Ja, war gutt gemaach. War gutt gemaach. Hätt kéinten schocken. Si hu mengen ech och drop gewaart. Ja. Ah, fuck. Pass op d'Banane beim Double. Ass net schlëmm, ass nach, ass nach fräi. Ja, Frost hunn ech schon 3 a 4. Schnell Bu. Ja, Ja, ass okay, ass okay. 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 Nee. Sinn op zwee. Jo. Ja, ech Pass op, du huet een 3 Red Shells an der Oh. Ah, déi kommen op mech. Ech hunn och Buch. Jo, fir mech okay. Ech mech der. Jo, okay. Äh, sinn zweeten. Zweeten. Véierten. Oh, da kriss de mech noch mat där Green. Ass am Fong och relativ okay. Jo. Dat war natierlech lo unlucky. Jo, ech hat de Schock an just wéi ech aus dem Kugelbilli eraus war, hu si mech geschockt. Jo, dat war dat war lo bëssen unlucky, dat Hat stëmmt. vun eis Schock. Den éischten, nee. Nee, dat war hiren. Jo. Komm mir bleiwen am Marius Metro. Komm mir bleiwen. Wat wëlle mer? Marius Metro. Okay. De Metro. Also déi do sinn definitiv net Divisioun 18, do musse mer eis do näischt virmaachen, mee ech fannen awer, datt mer eis nach relativ gutt schloen. Jo, ass e bëssen bizarre denken ech. Mee villäicht ass et en neit Team aus verschiddenen Leit, well ech deen ee schonn op menger Friendlist hat. Villäicht war spillt dee bei bei keng Ahnung Red Pulp oder sou. Dat ka sinn, jo. Als Spuenier mengen ech net. Ja nee ech soen et war einfach just e Beispill. Ah shit. Ok sinn en Hardcore Banger. Oder deen huet Disconnect. Ech mengen deen huet echt Disconnect. Mol kucken. Bei mär fiert en nach. Bei mär och. Sinn op 10. Nice Sinn op Franci. 7. 11. Nice Franci. Yes. Geil. Ginn op deng Sabel. Wees net och. Hun Triple Green op 7. Si 5. Boah nee si backen hardcore krass. Pass op de Boo huet e Boomerang. Yep. Ech bleiwen e bëssen hannen, ech hun nämlech schon e Stär. Si op 2. Hien huet hannert eng Green, pass op. Na, Ja, ah, kommt of. Huet zu eng Red. Ech hunn eng Blue Shell. Jo, kanns, kanns. Jo, kanns, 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 kanns. Nice, huet ee getraff. Op 5 gëtt eng Planz. Ech hu Bullet Bill op 10. Setze Stären op 9. Ah fuck. Ech hunn eng Planz. Charles pass op. Ah. Ah rip. Planz op 8. Ech hu Blue Shell, dat ass Bullet Bill op 10. Si sinn eens, ja. Ech hu Schock. Ok, ass, hu mir Dodges? Nee, dat ass et net. Ah, mir kommen elo bei d'Leit. Ja, mee dat ass lo Ceiling, jo. Ah ja, Ceiling. Soll ech näischt man? Nee. Ja, da maach, ja, maach näischt, mir sinn all gewonnen. Dat, Ok. du kanns dach elo schocken, wann s du wëlls, fir deen aneren ze kréien. Ah, bon, ja. Dee war och ze wäit fort dann. Ja. Ah, dat, dee war elo schued, dass dee sou spéit komm ass. Ja. Dat war sou, dat war sou unlucky. Ech sinn op der Boost Panel do virum Champignon sinn ech vun der Red getraff ginn, awer ech war nach sou mat engem hallwe Pneu um Boost Panel. Dat heescht ech sinn op de Champignon komm, mee et ass awer net méi duergaangen vum Champignon bis bei dat anert Déngen an dann huet der sou, hunn ech da gesi wéi ech sou, nee ech komm net duerno. Komm mir ginn elo op GBA. Ah sorry, ech hat iergendeen mam Stär mengt ech do ofgegraff, mee ech war mam Goalie do ënnerwee an Jo, jo, du has mech getraff gehat. Hunn net méi ausgesinn. Ass net dramatesch. Awer ëmmer ee Rebell, ne? Ech mengen, dat ass wierklech den Amerikaner, dee ka jo halt kee Spuenesch. Dat ass hien. Nice. Ech hu 94 Punkte, Peter. Mä kritt awer keng 180 zesummen. Nee, nee, déi kritt en net. Dat geet net, dat ass besser. Wee geet baggen? Ech gi baggen. Ech baggen och. Ok. Alle voll. Oh, disconnect. Du? Ja, ech hunn een. Ok. Au, schade. Das war aber dann. Oh, wat mäi Bot mécht. Hale mech lénks. Sinn ass, ah, lo sinn ech schlecht. Eeleft. Fuck. Ech ginn an de Booth. Mäi Bot huet Schock, mäi Bot huet Schock, mäi Bot huet Schock. Boah, merci Bot vum Joe. Nice, nice, nice. Also dat ass am Fong gutt, gutt gespillt. Tip top gemaat Joe. Ja. Boah, dat ass näischt. Vläicht huele mer elo de Bot an mär loossen dech einfach elo. Bass du rëm dran? Ech si rëm dran, jo. Ok, ma dann. Ah komm mir probéiere weider Baggenstreck. Komm mir huele Yoshi's Piste. Ee Kapp, déi éischt. Ech weess et net, kann och einfach sinn, datt si elo soen, jo mir kucke lo. Kann, ka sinn, ech weess et net. Vläicht maachen se, jo, jidderee pickt einfach wat se wëllen, iergendwéi sou fir Training einfach, egal wéi eng Streck du ech weess net. Bei hinne krut just de Raito do Disconnect den Ufank, gell? Jo, jo. Dat war no der éischter Course och, dat heescht déi konnte lo net souvill Punkten do gemat hunn. Okay. Si hunn op 6 hunn se Triple Green. Ech setze Boo op 3 an. Riets Double. Ok, da backspammen ech net. Ech schéissen meng Greens do vir. Wéi vill Reds hunn déi do? Lénks Double. Jo. Do ware lo zimmlech vill Teamkills dran an der Partie do, ne? Da muss mer fir déi nächst Streck lo rem bëssen änneren. Bei sou Stre ah bon, mir ginn. Mir ginn op Yoshi's Piste weider. Bei sou Dénger, bei sou Strecken wéi Polarkreis, wat ass do nach eng, wéi heescht déi, Discodrom, wann Dir do, jo wou, jo genau, A bei engem Bullet Bill, da sot der, ob der dee Bullet Bill lénks oder riets abenotzt, da kënnen déi aner nämlech d'Spuer wiesselen. Dat ass relativ wichteg. Well dat ass jo och mat Faarwen, mengen ech. Do ass jo giel a rosa misst dat sinn op Polarkreis. Da kënnt der einfach soen, ob giel um Bullet Bill. Beispillsweis freet een ee Politbüro net op wéi eng Streck hie soll fueren. Nee, oder nee, du kënnegs dat Du sees einfach un einfach un, an déi jo. aner ginn dann. Du sees ech hunn Politbüro, ech fueren op rout, op rosa. Jo, jo, jo. Ech bleiwen dann dofir hannen beggen. Ech fueren eng Kéier mat. Ech mengen ech fueren och normal. Si sinn zu 3. Dat ka ganz gutt sinn. Si sinn zu 3. Lars kënnt op Double. Ja. Mike, bass du nach 4? Jo. Dann. Ech krut grad zweemol Triple Shrooms, what the fuck. Ech si lo 6. Ween ass dat? Ass dat eise Waluigi deen do letzten ass? Ech si leschten, ech si leschten. Ok, de muss dat op jiddefalls am Bléck behalen, well dat do richt no engem Schock. Yes, ech ech fueren elo, well si sinn am gaangen. Mir hunn nämlech Top 5, dat ass net sou gutt. So, Ech sinn hannert der. Ech weess net méi wat. Le Triple Green op 4. Pass op den Boo huet huet eng rout. Bananne virun Hannert Double. där. Ah fuck. Ja ech krut eng, ech krut d'Bananne. Sinn op 8. Setz de Pflanz op 3 an. Also ech sinn Steh op op 8. 4, sinn elo ganz hannen. Ok ech hu lo e Stär, dat heescht Da Forza. pick mech Schwoma. Ech hunn nees en Dodge. Ech sinn och um zweete Spot, ech goal déi elo. Ok, du du hues de Schock um zweete Spot. Also du kanns, ah nee mir sinn eent gell? Hutt dir dee gesinn? Hutt dir dee gesinn? Also ech hunn en Dodge, ja. Dann 3, 2, 1. Wéi gäil ass dat? Fuck. Ech komme riets gefuer, ech lo pass op. Yes, ok. Nach een iwwerholl do. Da kënnt se aus dem Bullet Bill eraus, an ech weess net, ass esou eng Red, well ech mer soe jo och, kënnt jo de Schock, da kënnt se aus der Bullet Bill eraus a gëtt dann nach vun der Red getraff iergendswéi nach virun dem Schock. Déi war gutt, oder? Jo, déi, jo dach, déi war ok, mee mir hätte missen de Schock einfach benotzen, well si eis soss komplett ausernee geholl hätten. Ech mengen si hätten och mat engem gedodged vun deem. Mee bon, mir ginn elo, ech giff gären eppes probéieren ob dat klappt, an zwar fuere mer Partystraße. Dat ass Glack déi zweet. Dat ass eng gutt Streck. Do sinn ech grad selwer e bëssen ausernee geholl do. Gewiert Double. Si hunn Triple Green op 3. Ech bleiwen e bëssen méi hannen, ech kucken wat hien Ok, fuck, si kënnen de Cut, Ban Banann beim zweete Cut. Ech cutten op 2. Yes, pass op hien huet eng Rap-Scheisse. Sinn op 10. Ja, net zum Schluss. Wat? Hues du Blue? Ah, kanns, kanns. Jo. Sinn am Stär. 8. Banann beim Bus hängen. Double op 6. Boah, si sinn bottom 3 also ech sinn an der lescht. Schublo ass ënnerwee. Ja, ass ënnerwee. Ech sinn éischten. Aua. Jo. Hu Stär op 5. Hunn ech och op 6. Gutt, nee, vun hinnen, ne? Nee, ech hunn ech hunn geschockt, ech wollt deen op 12 nach erofschocken. Oh, wat eng unlucky. Dat do war awer elo, Joe, du has Blue Shell, gell? Blue Shell? Jo. Nee, ech hat ëmmer Boo. Ech ech hu verstan dass du rëm pardon, pardon, dann hunn ech dat falsch verstan. Jo. Ok, Partystraße notéiert, klappt net, vue que dass mat ins well den zweete klappt den zweete Cut net klappt. Komm mir ginn nach eng Kéier op Königliche Rennpiste. Ech hat se bal gedodged. Hat ee vun hinnen de Blue Shell geschoss? Jo, jo, jo. Ok, schwéier erwëscht, well herno nach puer Saachen dobäi komm sinn. Ech sinn an deem, an deem, nom éischte Buspanel erofgeschoss ginn mat der Red an dat Lach an da wéi ech den éischte Cut wollt huelen, sinn ech och an dat Lach erofgered ginn. Ah jo, ok, nice one. Ass wierklech 11, wéi vill vun eise Strecken? 11 oder 10? Schéngt dann 10. Gestéiert. Boah, okay, ech ginn op Schock bëssen. Ja, ech starten op 6. Ech op 7. Si 6. 3. Hannert dir ass eng Red, Francis. Mens de? Ooh, ech gouf gemeet. Nee, deen huet se nach. Ja, lass als nächst deng Red schéissen. Dat war dee viru mer. Ah, war viru der, ok, pardon. Jo, well e wollt op mech schéissen. Ah, ok, ok, sorry, ech hat vu mengem Point de vue war se vun där. Nee, nee, ech hat zwee Shrooms. Sinn elo am Bill op 12, ech probéieren mech riets ze halen. Jo. Ech hunn elo no mengem Shroom hunn ech Triple Green. Huele Cut mat Triple Green. Ech ginn an mäi Bullet Bill op 9. Ech hale mech lénks. Ech ginn an d'Bu. Ooh, dat war sou just nach sou gaangen. Stär. Blue ass Blue ass ënnerwee. ënnerwee. Ah sorry Mike, ech krut déi grad. Ech huel lo Bullet Bill op 8. Jo. Ja, op 10. Stär op 9. Ey, da sinn hei 3 Stäre vun eis an dee Mario do kënnt net widder. Scheisse. Oh sorry Charles. Code geklaut ey. Gutt. Ah schlecht, schlecht, schlecht. Oh, sinn aus enger Top 3 hu si eng Top 4 gemat, jo. Deen do wann en Katte wëll bei 3 Stär geklaut. Mhm. Oh GG's awer. Jo, GG's. Mee Divisioun 18 gesäit awer aneschters aus. Jo, ka jo sinn, datt se Divisioun 18 waren oder an engem aneren Numm. Jo, villäicht net. De Raito, de Raito ass Divisioun 18, awer déi aner déi nei do, ne? Divisioun 18, trust me. Ech fannen, ech fannen wierklech datt et ganz ok war, jo, war, war gutt. War nach ganz ok, es war e bësse schwiereg hir Top 3 Top do ze knacken, mee Jo, mee dat, dat eent do, dat ass halt. Dat ass halt perfekt do fortgefuer. Jo. Déi stinn dann och elo Table? Ech weess et net, ech schreiwe mol eng Kéier mat hinnen.